minnist ég nú bara í fljótu bragði samning sem verið er að vinna að við Rússland, Kakastan og hvað segir Kakastan, já, erfiðast í rússnesku nöfn, en þið vitið hvað ég við, og Belarus, Hvíta-Rússland. Þannig að það er verið að vinna þessu og þetta er samningur sem við erum að leggja mikla áherslu á núna. Og bara til þess að ég hafi sagt það hér sem fyrrverandi utanríkisráðherra, að þá lýsti ég efasemdum um það og ég á eftir að sjá Alþingi Íslendinga samþykkja slíkan samning á meðan að ástandi í mannréttindamálum í Hvíta-Rússlandi er eins og það er og eins og þróunin er. Á yfir höfuð að hafa samskipti og eiga viðskipti við ríki sem að brjóta mannréttindi. Háttvirtur þingmaður virðist fylgja því sjónarmið að svo sé ekki og það hefur komið fram áður gagnvart öðrum ríkjum. Ég er ekki þeirra skoðunar. Ég er þeirra skoðunar að því meiri samskipti og því meiri viðskipti sem að við eigum við slík ríki, þeim mun meiri líkur eru á að þau tosist áfram á hinni rétti braut. Í þessum samningi þá er ákvæðum pólitískt samráð og Kínverjar vita að það nákvæmlega með hvaða hætti það því verður beitt. Þar verður meðal annars talað um mannréttindi af Íslendingar telja þörf á. Ræður ekki úrslitum, en dropin holar steinin. Ég veit alveg að saga Kínverja og saga fleiri ríkja, hún er ekki allstaðar gulli drifin. Mér er algjörlega kunnugt um það. Spurningin er þessi, er það betra eða verra fyrir mannréttindi í Kína að svona samningar séu gerðir? Og mín skoðun er alveg skýr. Og ég á eftir að sjá Alþingi Íslendinga samþykkja slíkan samning á meðan að ástandi í mannréttindamálum er eins og það er og eins og þróunin er.